Kastalatibyan! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Hit ita, adto'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ita, tabakasyon nyo iti eskwela, Blanca. Saan ano sa dinuladitan ti maturturong mo, ah? Agyan kalata dito'y balay, taiwanam dagiti agdem. Wananang? Agtrabaho kami kinitatang mo. Siya, inak makilablabada. Iso asikan to timang bantay kadagiti agdem, ha? Wananang? Nasaya at launay. Bakasyon nyo mat iti eskwela ita. Iso asikan ti mga iwan pay lakadagiti agdem. Wananang? Madimat ano panawam dagiti anak mo dito'y balhay. Sa nakabaalan ni Blanca ti agaw awer iti adi na. Nang runa pa ay katagtawan iti upat ken dua dagiti adi na. Nang runa pa ay kat nalikutag da. Kaya't ko kumamot ti manggad, tay supay. Di agawat kay ti lalabam dito'y balay. Libre mo ti danom dito'y balay Tagga po iti ubog. Di dito'y kan ngaglaba. Alawin. Isumat kit di ati pampanunutag lakay. Wen tapno di mon panawan dagiti anak mo. Delikado Awan kastay adda ka amang bantay kadakwada. Anay ko ti matag! Ala ka, Blanca! Pinaruan kami ti tapok ti rupa ni Norton! Napulinganan! Anay ko! Nagkuna kami na sursurunan na! Anay ko! Ne, apay, inananom ni Norton, Blanca? Ti matag! Napulinganan ti! Anya? Ala, umay ka! Diramusan tatarupam ije gripo! Darasam! Apay akas jay tinaramid mo kini Norton si Blanca? Imbagak mat adi ka agoy uyong! Kwa, nanang? Kan kunak mat ngamin adi ka umad adayaw ngumsubag kamag! Timmaray kalata! Nanang? Inton maminsan, di kan agoy uyong kadagiti ka ayam mo, Nanang? Saan anasaya at yagoy uyong? Kanti kayat ko, di ka kumaumad adayo. Saan ka apawilan na makaayayam kadagiti padam ng ubeng? Basta di ka umad adayo. Kang runaan na, jak kayat ang mapan ka ijay karayan. Nalawag, Nanang? Delikado ijay karayan. Ang mga numalmas ka. Iso adi ka mapan ijay, ha? Nanang? Da kayo adwa, Blanca, kanena. Di kay mapan iti naunag, Ang mga numalmas kayo. Nanti! Nina, umay ka? Mapantay siya abanda. Tagmayat ijay. Sige, mapantag lang, Wow! Tagmayat diti karayan. Talaga ang kayat ko dito, Umayak lata nga oray may paritan nak ni nanang ko. Oray ni nanang ko. Paritan nak nga umay diti karayan. Ngam, intarayak, Sige, ang patpating nga taman basit. Sige. Wow! Nagmayat ti danom. Nagmayat! Nagpagasi ka ba? Naunag! Napanuga ka. Ay, lagray nga imbaglakit din ka nakitam idaadadaw. At napan mo idain sa lakan. Ay, wanyarod na. Tano saan? Ama nga no nalmusdan. Ay, pilibak mo't kanta lagray. Kinabaalam ina nga inlangal nga oray masikog ka. Wana na. Nalaingak ngamin nga aglangoy. Uwan nga raw balasang tao. Nakitak tinamay aman ang ispal kadagita adwa nga upan. Ay naimbaglakit din at nakitam adagos amalmalmus dagaya maun. No kunakmat ngamin kadagito'y adwa. Adi damapmapan itinaunag. Ay ngam subag damat. Makita yaw da kayo nga ubeng. Inton ba minsan, no kunada di kay mapmapan iti adalom apasal. Saan kayo ang mapmapan? Uwan?
Nana, Kitaan nyo man tinapasamak ka na kayaw. Ayawan ka, nusubag kayaw, may sarsarak kayaw. No kasta, binaot mo ni Blanca? Una, subag mo tita. Kitaan man tinapasamak kan kuha na ijay karayan. Binagbagamlat ako man Kasta lati ubing. Ti kayat dati patpatong palda. No baybay anta ni Blanca adita iparik na tibidot na. Ayawan na, ad-adan asubag. Kasta lati biyag Takasta ka mo't idi ubing ka. Subag ka mo't idi ubing ka. Nay, kasla pag-ayat mo matang tipan nakalmas na ijay karayan. Nay, bagkit niya, tainalaw ida nilagring amasikaw. Kasta aya. Iso asika, bagbagam di anak mo. Barang sika tidenggan na. Ti kayat ko asawan, bakit? Saan mo adangran di anak mo? No di kat bagbaga amlaan. Dinusak ka, babaunti pa ng baot ko kankwana. Disiplina ak ni Blanca, no saan adumngag iti saaw. Wen, ngam di mo kumamat labsay. Ay amaw! Sige, bagbagam ni Blanca. Barang sika, tidenggan na. Amom ka de, no apaya binaot na katinam, Blanca. kwatatang. Gaputa subag ka. Di mo ipangpangag, dagiti bagbaganakan ka. Saan ka di akinunana at di ka mapanijay karayan? Ang aman niya tinaramid mo, napan kalat ta. Iso akitaan tinapasamakan ka, dandani ka nalmas. Tatang. Iso asaan ka na mapanijay karayan, wan? Wan tatang. In kami kinijinggo ijay karayan, in kami aglangoy. Ha? Ay, umay kami matakan ni Nena. Ay, narod Oray siya, umayak mat. Ay, sige, tayo. Umayak mat. Agbalon tayo tapno di tayo mabisinan. O sige, intayo nga rodan. Tama nga lak iti balon tayo. Tain tayo iji karayan. Sige, mabantay. Tsak kayat niya agawid di dyan balay. Ang mga no didak palubusan nga umay. Ikaadok nga rod di balon ko. Tapno adda kanyan ta adwa. O sige nga Rod. Intayo na dyan karayan. Sige, Nana Soledad, nakita yung ka din ni Blanca. ay, saan mat? Ang mga no adadala di ta nga aga-ayam. Ay, talaga asubag day nga anak ko. Intarayan nakmanan. Imbagakan ko na asaan apo mampanaw. Takitaan na dagiti addi na. Tain nakalaan di tangdan ko ang naglaba. Ng pimanaw manan, ajak na siputan. Ay, kasta ti ubeng, Marlene. Nasubag da. Saan mo't kit di nga amin nga ubeng kat subag? Ngam dagiti nga mindaddo mga ubeng, kat aramidin dalat tati kay kayat da. Un nga rod nana, kas di anak ko. Ala, inkasapulad dita karo ba? Ang mga no agayam dalaang dita. Ay na! Nagmayat ti pa nag-dive yo, tonton! Talagaan na lang kayong aglangoy Wana, ngam sika. Di ka mapan iti adalom Di na kami tultuladan nga agdive. Ngamin, di mo mo. Ha? At tugtugaw ka lang dito idak kalabato. Buyaan na kami laeng. Sige! Nena, nakapabal daan niya. Ilalangoy da. Day dyan ni Norton. Kalkalpas na lang nag-dive iti danom. Uy nga Rod, kasano nga ta kaya alumain ta nga aglangoy? Di pa dasan tamat nag-dive. Ha? Apay na ida Norton. Tumpaw damot lang ta nag-dive da. Anya? Padasak man mat. Ha? Ay, saan aglang ka? Saan? Padasak mat. Kitaan niyo! Malmas ni Blanca! Tulungan niyo ni Blanca! Ang mga namalmas! Apay nga minanagdive ka, Blanca. Kunak mo tadi ka lumaglag to iti danom. Tadi mo amot aglangoy. Naimbaglaki din ta nakita ka adagos sa limag to. Iso nga inalaw ka mo tadagos. Saan mo nga ulitan deta Juan, Norton. Saanan? Anya, danda ni manan nalmas ni Blanca, ijay karayan. Wen! Ay,
Isu abantayam day ta anak mo. Bagbagam asana mapmapan iti adalam apaset. Ay, una yan talaga ni Blanca. Awan talaga ti panangipangpangag na kanyak. Isumit lagayam, anamaluman idi si Mang Palt. Kasta dagiti ubing, Mari Marlene. Sana madi ang mapanday iya karayan tapno agdigos. Nang masapul asaan da mapmapan iti adalam apaset tapno saan da amalmes. Ay, masurunak talaga iti anak ko. Ay, pare kanor, agyaman ak itim padamag mo Bayam tabagbagak manang ti anak ko. Di kayat ko, agyan kalatan dito'y balay, Blanca. Iti kasta adda mga iwan kadagiti addem, tapno makalabada. Nanang. Jak kayat ano sa dinuladitan ti pagturturungam. Nang runa ajak kayat amapmapan kay jay karayan. Nalawag Nanang. Naminduan adandani kanal mo sanak ko. Amangan no iti may katlo, kat saan mon amalasat. Ha? Dumngag kakadimot iti bagbagak, tapno saan ka amay sagmak. Nalpasin ang naglaban ni Nanang. Kat naturugdan kadagiti kakabsat ko. Aglibasak. Inak ayaban ni Nena. Tamapan kami iti karayan. Kayat ko ti makasursurong aglangoy. Amok matkat basit aglangoy, Blanca. Isuro ka Sige, Nena. Kayat ko ti aglangoy. O sige, umay ka nga ro tay suro ka. Medyo agpatinga ta basit Saan nabalit narabaw la diti ayan ta. Adday ta, amumon ti aglangoy. Nena, amok mat basit. O sige, aglangoy tapay. O sige, ijay abanda. O sige. Umay ka. Basta may mayat ti mapan ijay Saan? Diti talaan. Ang mga naadalam ijay. Saan? Umay ka kitdi. Ha? Agturong tayo di ayang ti kayo ang natumbay ti balasiw. O sige. Panungatan. Saan ako na makabalasiw? Mabutangan. Amangan numalmasag. Kinabalak tinaglangoy apim malasiw ditoy. Mabutay nga kun ngang subli. Kung pataklatan dito'y sanga kayo, anatin nag dito'y igid. Dayjay uncle! Dayjay tulungan niyo ko Saan na makabalasiw? Wen, sige. Unayan dahil yung ubing. Nagturad ang naglangoy anapan ijay. Naimbagta saan analmas. Anya, ulitan pa'y tinaramid mo, Blanca, ha? Saan, Nanang? Naibaglakit din tada ijay ni pare kanor, kat iso tinang tulong kan ka. Tano awaan nalabit analmas kan. Nanang. Day tati bagbagakan ka. Asaan ka amapmapan ijay karayan? Gaputa amangan numalmas ka. Ngam anya tinararamid mo? Sana na maulit, Nanang. Ikarik. Agtulnog akon kada kayo. Itan gagayem tinagkipusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasaw akunana. Ti subog nga anak, maisarsarat. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Petlay. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.